Cas lub tsheb no cas xauv tej yeeg tas mus tsis tau qhov twg li, mus nrhiav noj nrhiav haus los tsis laib li ne. Ib qho los tshuav ib qho li thiab. Yog qhov twg los qhov puav li puav. Coj los tseem tas thiab. Tuaj mas. Nyob xwb. Zov, muaj dab tsi na? Twb yog laj laj nyob kuv tuaj yaum koj wb mus hais yeej npawg peb cuab ntses ha. Tau kawg, kuv niaj hnub nyob niaj hnub kov lub niag tsheb no puas tas li li tsis muaj nyiaj kho li thiab ces mus los kuj mus. Ua cas kuv mus ob lwm twb tsis tau ntev thiab cas tej pob tawb no piam tas li ne. Nyuam qhuav tau 14 15 nyuag xyoo no xwb tej pob tawb no piam tas li lawm. Tej poj niam me nyuam no mas nyob nram vaj nram tsev no mas tsis paub seb tej pob tawb no li thiab. Zoo thaum noj xwb os. Yog tsis muaj kuv tus no ces ntshe yeej yuav, tej pob tawb no ntshe yeej yuav piam tas li os. Tej poj niam no mas tsis tau hauj lwm na, ntshe kuv tau coj pais nyob pem rau thaub rau nas nrog kuv ua hauj lwm pem ntshe yuav zoo dua nyob nram no. Nyob nram no tsis tu vaj tu tsev tsis kho tej pob tawb no, los txog tsev pob tawb tej piam tas li. Tsis tau hauj lwm li tej poj niam me nyuam no na. Tej poj niam me nyuam no ntshe yeej tsis xyaum zoo coj mus hiab lev hiab fam tawb hiab kooj cw pem doos thaub, mas lwm hnub los txog yus tsis muaj yus lawv thiaj li ua tau na. Tej poj niam me nyuam no tsis tau hauj lwm li lauj. Nyob xwb, tuaj, tuaj, zov, zov, muab tawm koj zov. Tuaj muaj lawm dab tsi neb na? Twb yog hnov tias koj nyuam qhuav mus ua hauj lwm los tuaj yaum koj peb mus cuab ntses. Kuv nyuam qhuav mus ua hauj lwm los mas nthav, twb yog nyuam qhuav mus los tau ob peb nyuag hnub no, hnub no kuj tsis ua dab tsi thiab mas. Hnov tias koj mus ua hauj lwm pem doos thaub no, puas tau nyiaj zoo thiab na? Peb ua hauj lwm pem ces yeej hais tsis dag, koj ntawm koj ua tau ntau thiab tau tsawg. Yog hais tias ib hnub no koj hiab tau koob cws los yog hais tias fam tawb ntau no ces koj laib nyiaj ntau na. Ho yog hais tias koj nkees ces ib hnub koj hiab tau plaub tsib tug no ces koj laib nyiaj tsawg. Ho yog ntawm zaub mov ces lawv yug zoo heev os, ib hnub ho noj ob pluag, noj ob pluag thiab lawv tseem, ib hnub no mas lawv muab ib tog mov loj nrig rau koj noj, noj ob pluag ces txaus tuav koj plab tshaib. Ho nyiaj hli ces kuj tau zoo thiab mas. Ua npaum ntawd ntag npawg Fab Kis. Ua npaum ntawd ho. Ces npawg Thoob Nyaij, yog lawv yug zaub yug mov zoo ntawd wb kuj nrog yawg ua xwb. Kuv kuj xav ko thiab tiag. Yog tias neb nyob ces mus kuj mus, neb puas xom cai kuv qhov hauj lwm mas? Ua npawg, yog li ntawd no koj qhov hauj lwm ntawd yuav khiav noj ntawd li cas mas? Qhov uas noj ntawd mas tsis nyuaj, thaum ub mas kuv yuav mus hauj lwm pem mas kuv txiv ntxawm muaj ib niag maum nyuj nrad ces lawv tias lawv yuav maum nyuj no na yog ces kuv cab niag maum nyuj ntawd pais rau lawv ces kuv los txog tsev tau me ntsis nyiaj ces kuv txiv ntxawm cia li hais kom kuv pais ua hauj lwm pem lawm xwb ces lawv cia li xa kuv pais ua hauj lwm pem lawm xwb, qhov ntawd na. Ua yog li ko wb yuav mus li cas mas Thoob? Tsis nyuaj, yog nej muaj nyuj muaj twm coob na. Ua npawg, kuv txiv muaj ib tug nyuj pem tiag, peb kuj mus cab kuv txiv tus nyuj. Ua ces li ua kaj dis mi no mus thiab yog? Yog tshaj plaws li tiag. Yog tias mus los, yog tias nej mus cab neb txiv tus nyuj ntawd mas neb cab ua ntej, neb tus tuaj peb mam mus ua ke os. Ua li ntawd, cab mus rau qhov twg mas? Neb pem nyob pem, pem Cav Xam pem na, neb nyob pem tos kuv, ces kuv hu tus los pav nrad tuaj ces nws tuaj yuav tus nyuj ntawd ces peb thiaj muaj nyiaj mus ua hauj lwm pem Pas Tauv. Npawg Thoob Nyaij, yog li ntawd ces wb mus pub koj tus nyuj ua ntej yog es wb cab koj tus nyuj mus pem kuv khw pem ua ntej. Ua tab tom zoo sij hawm kuv pub nyuj thiab tiag. Li ntawd ces tab tom lub sij hawm thiab. Mus yom. Cab nyuj rau pem wb mam li hu koj na. Li ntawd mas. Li ntawd wb mus npawg Fab Kis. Li ntawd mas pais no tuaj na. Ua tos me npawg Thoob Nyaij, es tag kis yog hais tias neb muag tas ces koj tsum los qhia koj txiv na, es peb thiaj tau mus ua ke os. Ua li ntawd mas npawg. Li ntawd na. Ces mam pais neb. Tuaj pem tsev os.